I like you. 我喜欢你。我喜欢你。我喜欢你。It's okay. It doesn't matter. 没关系。没关系。没关系。How much is this? 这个多少钱？这个多少钱？这个多少钱？ I'm too busy. 我太忙了。我太忙了。我太忙了。I don't want it. 我不要。我不要。我不要。Great. Awesome. 太好了。太好了。太好了。I don't know. 我不知道。我不知道。我不知道。Nice to meet you. 认识你很高兴。认识你很高兴。认识你很高兴。I don't drink coffee. 我不喝咖啡。我不喝咖啡。我不喝咖啡。What is your name? 你叫什么名字？你叫什么名字？你叫什么名字？ I want to go to China. 我想去中国。我想去中国。我想去中国。No problem. 没问题。没问题。没问题。What are you doing? 你在做什么？你在做什么？你在做什么？ See you tomorrow. 明天见。明天见。明天见。I have a cat. 我有一只猫。我有一只猫。我有一只猫。Can you speak Chinese? 你会说汉语吗？你会说汉语吗？你会说汉语吗？ The weather is very good today. 今天天气很好。今天天气很好。
今天天气很好。Going to the store on Saturday. 星期六去商店。星期六去商店。星期六去商店。I love my mom. 我爱我的妈妈。我爱我的妈妈。我爱我的妈妈。Apples are delicious. 苹果很好吃。苹果很好吃。苹果很好吃。Whose book is this? 这是谁的书？这是谁的书？这是谁的书？ I go by airplane. 我坐飞机去。我坐飞机去。我坐飞机去。I am at the railway station. 我在火车站。我在火车站。我在火车站。What time is it now? 现在几点？现在几点？现在几点？ The doctor is in the hospital. 医生在医院。医生在医院。医生在医院。He is my classmate. 他是我的同学。他是我的同学。他是我的同学。Where is the restaurant? 饭馆在哪里？饭馆在哪里？饭馆在哪里？ He is sleeping. 他在睡觉呢。他在睡觉呢。他在睡觉呢。I bought a book. 我买了一本书。我买了一本书。我买了一本书。It is raining outside. 外面在下雨。外面在下雨。外面在下雨。